Do you also want to know the news coming from around the world instantly? For Asia News Plus One, visit www.asianewsplus1.com. For SFM News, visit www.sfmnewslk.com. On Facebook, follow Asia News Plus One or SFM News. On YouTube, visit SFM News and Asia News Plus One today. Or click the link above and join the SFM News WhatsApp group today. ලෝකෙ වටේම වෙන නිවුස් තැනින් එසැනින් දැනගන්න ඔයත් කැමතිද? ඔව්, දැන් ඔයා ලෝකෙ කොහෙ හිටියත් ලංකාවේ අංක එකේ ප්‍රවෘත්ති සැපයුම්කරු වෙතින් දැන් සියල්ල සිදු වූ සැනින් ඔයාගේ ෆෝන් එකට ලබා ගන්න. Asia News Plus One සඳහා www.asianewsplus1.com, SFM News සඳහා www.sfmnewslk.com. Facebook ඔස්සේ Asia News Plus One හෝ SFM News ලෙස YouTube ඔස්සේ SFM News and Asia News Plus One වෙත අදම පිවිසෙන්න. නැත්තම් ඉහත ලින්ක් එක ක්ලික් කර SFM News WhatsApp group එකට අදම ජොයින් වෙන්න.